بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali pada pagi hari ini berkumpul di tempat ini dengan segala nikmatnya Allah yang Ia berikan kepada kita. Alhamdulillah pula kita dipanjangkannya umur, disehatkannya badan, yang mana kita sehingga masih berada di bulan yang mulia, bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu di bulan Ramadan, yang mana kata ulama bahwasanya Ramadan ini dikatakan juga dengan syahrul farah. Artinya apa? Bulannya kegembiraan. Jadi Ramadan bisa dikatakan kata ulama dengan bulan kegembiraan, karena kata Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walis-shaimi farhatani, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbih. Artinya bagi orang yang berpuasa ada dua kegembiraan. Pertama waktu berbuka, dan yang kedua waktu bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi ada kegembiraan di ketika kita di bulan Ramadan, di ketika kita berpuasa. Kegembiraannya malahan ada dua. Yang pertama kegembiraan di ketika berbuka. Berbuka ini dua, berbuka di ketika maghrib dan berbuka di ketika hari raya. Nah, itu gembira luar biasa. Nang tiap hari ini aja gembira luar biasa. Bahkan ditunggu-tunggu sampai waktunya gembiranya. Ketika berbuka, kawa puasa seharian, yalah inggih. Gembira luar biasa, itu yang pertama. Kemudian kegembiraannya pulang apa? Di ketika berbuka hari raya. Raminya leh hari raya tah. Yalah inggih. Luar biasa raminya. Inggih, baik kita dengan sebab tak kumpul keluarga, dengan sebab kita sudah melalui daripada ibadah puasa dan sebagainya, perjuangan yang luar biasa, lalu timbul hati gembira. Apaan lagi baju hanyarnya makinnya. Nah, gembira luar biasa itu. Nah, inggih. Lalu dikatakanlah bulan puasa Ramadan dengan bulan gembira. Kemudian kegembiraan yang kedua apa? Yaitu di ketika bertemu dengan Allah Ta'ala. Lah, itu gembira pulang luar biasa. Nah, apa tadi? Karena kegembiraan di ketika itu di akhirat kana. Nah, di akhirat itulah kegembiraan yang luar biasa. Nah, inggih. Lalu dikatakan oleh ulama tadi bahwasanya bulan Ramadan adalah bulan nang syahrul farah, bulan nang di dalam kegembiraan. Nah, cuma mudah-mudahan kegembiraan kita ini di dalam sesuatu nang bukan majazi, kegembiraan nang hakiki. Nya dua. Ujar ulama kegembiraan itu terbagi dua. Ada ngarannya kegembiraan majazi. Nang macam apa itu? Itu kegembiraan yang seperti gembiranya orang maksiat. Orang maksiat itu gembiranya manang pamainan siapa himong. Lah himong bangetnya. Lah gembira benernya. Cuma ini gembiranya apakah gembira yang dimaksud tarikah lain? Ini gembira majazi hajanya. Jika bahasanya gembira nang kada bujuran. Senang-senang cuma kada bujuran.
Ela inggih kada sabujuran ikan apa? Karena kesenangannya ini bisa membuahkan daripada maksiat, bisa menjadi dosa. Kan kegembiraannya kada bujur berarti nih. Nah itu karena gembira majazi. Nah inggih. Dan banyak lagi dengaran gembira majazi itu apalagi dengan sebab banyak beisian perkara dunia. Nah gembira kita. Nah inggih gembira senang kita. Nah, siapa kada senang beisian banyak kabun, beisi banyak rumah, beisi banyak kendaraan, beisi banyak dunia dan sebagainya. Nah itu perkara dunia itu pun ngarannya kegembiraan majazi. Nah inggih. Nah, yang kedua ada ngarannya kegembiraan hakiki. Nah, kegembiraan hakiki ini ialah kegembiraan dengan banyak kita beramal beribadah. Nah, inggih kita mendapat dengan perkara akhirat, gembira dengan Allah. Nah, itu adalah perkara gembira nang sabujuran ngarannya. Nah, minta. Nah, disinilah nang dikatakan Nabi tadi kegembiraan orang nang berpuasa yang kedua adalah artinya apa? Ketika bertemu dengan Allah. Nah, itu nang kegembiraan nang bujur nyata. Nah, inggih karena kita paham bahwasanya kegembiraan yang ada itu banyak nang majazi. Arti majazi itu kada sabujuran. Satu mat kadang-kadang gembiranya, isuk kada tanto. Inggih gembira benar luar biasa 1 tahun 2 tahun ambahnya kada tanto. Nah ngarannya pun kegembiraan majazi. Nah inggih adapun nang kita kehendaki nang sabujuran gembiranya ngarannya kegembiraan hakiki. Itu ketika gembira dengan Allah, gembira dengan Rasulullah, gembira dengan perkara akhir. Itulah kegembiraan nang kita kehendaki baratan. Mudahan kita gembira dunia akhirat baratan. Amin. Nah, kembali kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Sumaqal musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Adapun segala yang wajib bagi sekalian Rasul sallallahu alaihi wasallam maka yaitu 4 perkara yang tersebut di bawah ini. Jadi kita memulai pulang inggih masuk kepada di antara yang wajib bagi kita kenal ada bagi Rasul beberapa perkara. Dimulai dengan perkara yang wajib bagi Rasul, yang mustahil bagi Rasul, dan yang kaina yang harus bagi segala Rasul. Itu wajib lawan kita tahu juga. Nah, inggih. Nah kemudian tambahan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu ada menjadikan beberapa hambanya sebagai utusannya. Kada langsung Allah tuh nang berikan perintah, kada langsung Allah tuh nang menjadikan sesuatu daripada perkaranya. Ada hambanya ngarannya Rasul. Inggih, ada hambanya ngarannya Nabi. Nah, inggih cuma karena bedanya Nabi lawan Rasul. Kalau Nabi, inggih Allah Ta'ala jadikan itu menjadi utusannya, cuma kada disuruh menyampaikan. Inggih, itu Nabi ngarannya. Karena ada hambanya Allah dijadikan Rasul. Ini apa bedanya lawan Nabi? Karena Rasul ini disuruh menyampaikan, disuruh membawai kebaikan, disuruh orang supaya masuk agama Islam itu Rasul ngarannya. Lalu kata-katanya tiap-tiap Nabi belum tentu Rasul. Inggih, tiap-tiap Rasul pasti Nabi. Nah kayak itu. Lah inggih, makanya Nabi itu banyak daripada inggih, makanya Nabi itu lebih banyak daripada Rasul. Nah inggih, bahkan ada yang mengatakan sebagian ulama, inggih para nabi-nabi itu Allah Ta'ala jadikan ada 24.000. Banyak. Inggih. Adapun para rasul cuma 313. Nah macam itu. Yang wajib kita kenal di dalam Al-Qur'an itu ada 25. Nah macam itu. Padahal lebih dari 25, ada 313 rasul. Nah artinya yang disuruh menyampaikan risalah yang disuruh menyampaikan daripada Allah. Nah inggih ada 313. Nah cuma yang wajib kita kenal cuma 25. Yang 25 pulang ada nang paling top, nang paling bagus di antara nang bagus. Inggih disebut dengan ulul azmi. Nah berapa orang? Ada 5 orang.
Nah, inggih 5 orang siapa? Nabi kita Muhammad, Nabiullah Ibrahim, Nabiullah Musa, Isa, dan Nabiullah Nuh alaihissalam. Ulul azmi itu artinya orang yang bersangatan sabar. Ini di antara nabi-nabi, di antara rasul-rasul yang 25 tadi, ada yang paling sabar berapa? 5 disebut dengan ulul azmi. Yang 5 ini pulang siapa yang paling unggul? Siapa? Yaitu tidak lain adalah junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, ini untung kita besi Nabi Muhammad. Untung kita menjadi umat Nabi Muhammad yang paling unggul di antara rasul. Bukan merendahkan yang lain. Yang lain memang bagus sudah. Ini hebat sudah, tinggi derajatnya. Cuma Nabi kita lebih daripada mereka. Nah, itu keistimewaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian segala rasul tadi inggih ada baisian sifat yang wajib bagi mereka dan wajib kita ketahui. Nah, inggih yang wajib bagi segala rasul itu yaitu 4 perkara yang tersebut di bawah ini, dan yang mustahil pada mereka itu pun yaitu lawanannya 4 perkara juga sama. Nah, yang pertama adalah namanya siddiq. Nah, inggih. Apa arti siddiq? Artinya benar. Maka mustahil kadzib. Nah, artinya apa? Dusta. Nah, inggih. Jadi sifat yang wajib bagi segala rasul, yang pertama yang wajib kita ketahui mereka itu bersifat benar. Nah, benar itu napa? Ujar ulama, as-sidqu huwa mutabaqatu khabarihim lil waqi'i. Arti benar adalah sesuatu yang sesuai kabar mereka dengan yang terjadi, sesuai. Itu benar ngarannya. Lah kabar nih sesuai lawan yang terjadi, ngarannya benar. Nah, inggih. Maka kabar ini pianlah sedikit aja balain pada nang asli itu kada bujur sudah. Imma dikurangi wa imma ditambahi itu kada bujur sudah. Makanya ujar ulama al khabaru mas-sidqa wal kadhiba. Nah, arti khabar itu napa? Tiap-tiap yang mengandung bujur lawan mengandung salah itu khabar tak. Ujar bahasa kita nangaran khabar itu bisa bujur bisa salah. Iya tak? Itu khabar. Habar tak? Makanya hati-hati bahabar. Amun bujur alhamdulillah, amun salah pang dosa. Maka kita ini amun khabar itu katuju benar pulang mahabarakan, dan katuju benar pulang mengurangi malabihi. Nah, itu. Maka sedikit aja mengurangi pian pada habar nang bujur nih dusta. Sedikit dia menambahi pada habar nang bujur nih dusta amarannya. Sedikit benar menambahi. Inggih misalnya kita mahabarakan kawan inggih ka pasar, inggih kawan ka pasar nukar baju. Nah, kita habarakan kam tahulah si kawan kita naan tuh nukar baju kam inya lawan nukar emas. Nah, menambahi pulang nukar emas. Inggih itu ngarannya dusta. Inggih kan menambahi. Inggih padahal misalnya kawan ya lah. Inggih misalnya ke mana kawan, misalnya ke Martapura berjalanan. Kawan ini ke Martapura diarahnya ke Sakompol ya lah. Inggih misalnya ke Kalampayan. Inggih misalnya apalagi misalnya ke Kampung Melayu. Ujar kita habarakan kem tahulah kawan kita itu ziarah ke mana aja? Ke Sakompol aja. Kan ke Sakompol aja berarti mengurangi. Nah, itu dustakah? Dusta pulang. Makanya jangan tapi mahabarakan kalau pina salah lah. Inggih maka rancak salah. Inggih ngarannya napa? Wah, ini habar nang salah tuh napa? Hoax ngarannya. Hoax. Nah, inggih kada kumpur aja nang hoax lah. Nah, inggih habar ada jana hoax. Nah, inggih artinya napa? Habar nang kada sesuai lawan kejadian. Nah, maka punya kita kada sesuai tadi dusta lah. Nah, inggih jadi mahabarakan tuh kita aja amun pina kada tahu kada usah gini dahulu.
Kalau tahabara kanang dusta, berapa kali dusta sudah nih. Lah inggih saiko menambahi bae saurang menambahi pulang. Nah, inggih bae nakalah kawan tambah pulang habarnya. Iya nang banyak banget tambahannya, kada nang bujurnya akhirnya. Jadi amun kita nih ada misalnya kalah kita habar apakah ini kita tukang bujur, tinggal kalah kita aja gin. Jangan disebarakan lagi. Baik di muntung atau di medsos. Ini habar nih kada tantu bujur. Habar nih, apalagi habar nih pinanya merugiakan orang lain, maulah orang misalnya takutan sebagainya, cuma kada tantu bujur, tinggal sekali seorang aja. Jangan lagi di share ke lain lagi, kenapa kada tantu bujur? Kenapa ditakuni orang bujuran kah? Tahu juga aku mengirim narai aja, ada tak dapat sama-sama kada tahu, jangan. Lah jangan. Inggi, kenapa garang? Karena tiap-tiap kabar tadi nang kada sesuai lawan kejadian dusta ngarannya. Dosa berarti. Nah, jadi mun ada kabar pindahkan tanto bujur kadanya aja sampai kalau seorang aja dah stop. Jangan lagi disampaikan kalau orang lain. Nah, inggi. Seandainya bujur juga pun namanya pindah marugiakan kada usah juga. Nah, kada apa-apa juga. Yalah inggi hati-hati. Nah, inggi. Nah, nabi-nabi itu kada. Nabi-nabi itu sidik orangnya. Apa nang terjadi itu yang dihabarakannya bujur. Nah, kada bakurang kada balabih. Itu pang nah para nabi para rasul luar biasa. Nah, inggi. Nah, kembali. Jadi itu arti sidik mutabaqatu khabarihim lil waqi'i. Inggi sesuainya kabar mereka dengan yang terjadi itu sidik ngarannya. Nah, inggi. Adapun dikata oleh ulama sidik itu diistiamalkan pada 6 tempat. Jika bahasa kitanya tuh sidik itu bukan sekadar benar kayak itu aja. Bahkan pemakaiannya tuh 6 tempat. 6 gawian. Nah, sidik itu satu pada katakannya sidik artinya benar. Tinggal situ aja kah? Benar pintangan apa? Nah, kayak itu pertanyaannya. Inggih perkataan hajakah lebih daripada itu. Gawian hajakah lebih daripada itu. Nangaran sidik nih. Benar. Kan kalau pemahaman kita nangaran bujur, nangaran benar tuh dimuntung aja. Amun kada pangaramput benar ngarannya. Nah, kalau ulama lebih daripada itu mengartiakan. Nah, orang alim nih. Jadi nangaran sidik nangaran benar tuh 6 tempat ujas sidik. Nah, inggih. Jadi benar pada apa? Pertama pada perkataan, itu pemahaman kita biasa. Nang sudah umum barangkali nangaran sidik itu pada perkataan, bujur. Jadi apabila perkataan benar, inggih kada badusta itu ngarannya sidik. Yang kedua niat. Nah, niat di hati nih. Lah, inggih niat di hati nih ada ngarannya sidik, niat di hati ini ada ngarannya kada sidik. Ada benar niat di hati, ada kada benar. Nah, niat di hati nang bujur misalnya, aku berusaha supaya napa garang supaya kau menafkahi anak bini, berarti niatnya bujur. Kenapa jadi berusaha supaya jangan minta. Niatnya bujur. Kenapa berusaha supaya nyaman beribadah? Berarti bujur. Adapun niatnya napa jadi berusaha berhemat-hemat? Oh, supaya kau kain aku kehabii naik kena. Oh, misalnya tuh berjalanan. Lah berarti niatnya sidik pada niatnya salah sudah. Berarti niatnya kada bujur kan kayak itu. Nah, jadi niat ngaran situk bukan hanya dimuntung, cuma diniat di hati bujurakan juga. Itulah kegunaan sidik. Nah, jangan salah niat di hati, bujur niat di hati. Lah, nah inggi apa nang kita gawi lah, nang innamal a'malu bin niat. Apa nang kita niatakan karena itulah nang diberikan Allah. Inggih. Lah kita bakal warga kenapa niatnya supaya membantu ibadah dasar bujur juga diberikan pasangan yang salih dan salihah. Ya Allah, kita berusaha supaya membantu ibadah bujur juga kau baik. Jadi itu niat itu penting tak? Wa innama likulli imri'in ma nawa, karena bahwasanya tiap-tiap apa yang diniatakan itulah yang diberi Allah. Nah, jadi itu penting. Niat itu penting, makanya bujurakan niatnya. Niat beribadah sembahyangnya kah, mengajinya kah, supaya Allah Ta'ala ridha, dapat ridha Tuhan juga Cuma mun beribadah napakah ibadahnya basidakah kah kan sebagainya pamurah luar biasa, cuma niatnya dipuji orang juga Cuma tikus dipuji aja. Nah, pahala kada ada. Jadi apa yang diniatakan tuh dapat insyaallah. Nah, lah kita beribadah dapat dunia, dapat aja dunianya kan dapat dunia, cuma akhirat kada kan kayak itu. Jadi apa yang diniatakan, makanya niat tuh bujur bagusakan. Kenapa Tuhan berikan itu tergantung niatnya.
Nah, jadi niat bagus, alhamdulillah. Niat supaya apa? Beribadah ridha Tuhan, dapat ridha Tuhan. Kenapa beribadah? Supaya makin dekat kepada Allah, beribadah supaya nyaman beribadah, semakin misalnya cinta lawan Allah dan sebagainya, dapat juga makin rajinnya beribadah. Nah, macam itu. Jadi bagusakan niat di dalam hati. Lalu ada kata-katanya benar di dalam niat. Nah, dua. Kemudian yang ketiga, benar di dalam cita-cita. Nah, kita ada bisian cita-cita lah. Arti cita-cita itu lain non niat lah. Kalau niat itu kalau bahasa Arabnya qasdus syai' muqtarinan bi fi'lih. Itu ngarannya niat itu mengqasad sesuatu di dalam hati cuma beserta menggawi, itu niat. Kalau cita-cita itu akan datang. Nah, itu kalau bahasa ulamanya kayak itu. Jadi ngaran niat itu ketika kita hendak menggawi lalu ada tagari di hati, itu ngarannya niat. Adapun cita-cita di hati juga cuma belum tagawi lagi, itu cita-cita. Nah, cita-cita ini pun dibagusakan juga. Nah, cita-cita ini dibagusakan. Kenapa? Jadi metode ilmu cita-citanya misalnya supaya kayaknya bermanfaat bagi seorang, yang bermanfaat mudah-mudahan bagi keluarga, bermanfaat bagi orang lain. Nah, ada mematahkan kan niatnya itu apa? Niat ketika itu dinamakan cita-cita ngarannya. Bagus berarti bagus. Nah, inggih. Jangan karena diniatakan karena pun itu ilmu berhimat-himat supaya dikasihi orang, inggih supaya orang kena rancak memberi, misalnya supaya dihormati orang. Nah, itu ngarannya kada bujur cita-citanya. Nah, yalah inggih. Nah, jadi dibagusakan juga ngarannya benar pada cita-cita. Kemudian yang keempat, inggih benar menyempurnakan cita-cita. Nah, inggih pulang cita-citanya apa tadi? Kemudian ditunaikan sesuai yang dicita-cita akan pulang. Nah, kadang-kadang bisa cita-citanya mengumpulkan duit, misalnya hendak tolak haji, tolak umrah, bayi ada sudah duit, baik mengeluarkan kendaraan. Nah, berarti kada bujur lah, inggih berarti kada bujur menyempurnakan cita-citanya. Nah, inggih jadi harus benar pada menyempurnakan cita-cita lah. Nah, inggih kan kita rancak macam itulah. Apakah cita-cita aku jangan misalnya ada kalian kena dan sebagainya, inggih aku hendak puasa sunat, tunaikan itu. Nah, yalah inggih aku hendak misalnya hendak kambang di kuburan para wali misalnya siapakah, tunaikan itu artinya membujurakan cita-cita. Nah, membenarkan melaksanakan cita-cita. Jangan sampai karena cita-cita yang kita bagus tadi kada kita tunaikan, kada kita sempurnakan, jangan. Bahkan kadang-kadang kalau dinamakan dengan nazar, perkara yang kita cita-cita akan tadi bisa menjadi wajib lah. Nah, ini kata-katanya wajib artinya amun kada kita laksanakan bisa menjadi dosa. Nah, itu hati-hati tak. Lah inggih kalau misalnya dia apa ditinggalkan atau di Hawaii, padahal seorang misalnya aku misalnya kabul hajat mencita-cita kayak hendak puasa sunat Senin Kamis misalnya saminggu nih. Nah, ini itu wajib jadinya tak. Nah, ini wajib dilaksanakan, wajib dilaksanakan dan wajib disegerakan. Jangan kaina-kaina, jangan. Nah, ini wajib dilaksanakan dan wajib kenapa? Karena hukumnya wajib tadi. Nah, itu cita-cita. Kemudian lagi yang kelima, pada segala amal perbuatan zahir dan batin. Nah, ini artinya apa? Kita ketika beramal beribadah, misalnya kita sembahyang kan jahir, kemudian batinnya sesuaikan juga. Nah, ngarannya itu bujur berarti ibadahnya. Nah, itu. Jadi bujur pada ibadah itu apa? Jahir menghadap Allah, batin ikhlas karena Allah, berarti bujur ngarannya ibadahnya. Han bujur ngarannya oleh. Nah, jadi bujur itu banyak benar artinya. Inggih nangaran bujur, nangaran sidik tadi bukan di perkataan, bahkan di dalam hati, bahkan di dalam cita-cita, bahkan dalam menyempurnakan cita-cita, bahkan benar dalam ibadah itu macam apa? Nang benar dalam ibadah, ujar sidin apa? Zahir menghadap Allah, hati ikhlas karena Allah. Nah, itu bujur juga ngarannya. Nah, yang sidik nih. Nah, yang jenis pemakaian sidik ini juga ketika kita beribadah bujurakaan juga hati.
Lainnya kan apa garang? Karena banyak nang kada sidik, banyak nang kada benar beribadah, karena beribadah gawiannya sembahyang, puasa, bersedekah, yalah haji, umrah. Cuman apa batinnya banyak karena dunia. Lah, inggih tadi macam-macam karena hendak kita puji, karena hendak kita hormati, karena hendak dunia pulang, mencari balasannya. Pemberiannya cuma mudah orang memberi juga kayaknya. Itu ngarannya mencari pembalasan itu. Lah, nah inggih itu aja. Jangan berarti ngarannya kada sidik tadi. Nah inggih. Nah kemudian terakhir napa benar pada makam raja dan khauf dan tawakal. Nah macam itu di kitab. Lah. Jadi yang keenam napa kata-kata benar tuh yang keenam bahwa benar pada makam raja, makam khauf, makam tawakal. Kita ada mengenal kaina selagi akan datang di kitab-kitab tasawuf tuh ngarannya raja. Raja itu apa garang ngarannya? Raja itu nang di atas singgasana tuh kah lain. Nah, raja ini artinya harap bagus, harap baik lawan Allah. Itu raja ngarannya. Nah, ini cuma dibujurakan jasidin. Jangan sampai kena harap baik kita lawan Allah. Misalnya kita tahu bang Tuhan ini pengasih penyayang, Tuhan ini maha pengampun. Cuma dengan tahu macam tadi Tuhan pengasih, penyayang, pengampun Tuhan nih, apakah menjadi akan kita sak handak kah? Kan kayak itu. Sak handak menggawi dosa kah? Bah nyaman aja jar, menggawi dosa satu mah minta melawan Allah. Kan kayak itu kata-katanya. Yang bah nyaman aja kita nih Tuhan maha pengasih penyayang kadanya papa bayi maksiat sedikit nih. Nah kayak itu kah jadinya? Kada. Nah, itu ngarannya kada bujur pada pemakaian raja, kada bujur ngarannya. Kan banyak orang yang macam itu. Inggi nyaman aja Tuhan tuh pemberi rajaki luar biasa kada sebuah usahaan. Nah salah pulang. Rajanya bujur, Tuhan tuh memberi rajaki, Tuhan tuh pamurah luar biasa, bujur rajanya. Cuma pemahamannya salah. Yang ngarannya kada sidik ngarannya. Han kada benar pemahamannya. Lalu kada sing usahaan, nang ada meminta-mintaan salah kada. Salah macam itu. Nah ini jadi bujurakan pada makam raja. Nang bujurnya napa? Tuhan maha pengasih, maha penyayang. Artinya tanda kita harus bersyukur. Tuhan maha pengampun luar biasa. Kita apa harus bersyukur. Maha Tuhan ini pengampun benar luar biasa. Hingga aku ini banyak dosa diampuni Allah Taala. Berarti Tuhan ini luar biasa pengampun, kayak itu maksudnya. Lain sakahandak kita begawian kan salah. Nah ini. Kemudian apa? Bujur pada makam khauf. Khauf itu takut lawan Allah. Papalingan raja. Kenapa jarang jadi takut? Tuhan tuh bahasa kitanya maha kuasa. Nah Tuhan tuh maha kuasa. Tuhan tuh apa yang dikehendakinya terjadi. Nah jangan sampai kena dengan sesuatu yang terjadi, sesuatu yang kita yakini tadi dengan khauf tadi cuma salah pemahaman, lalu timbul kena apa? Ibaratnya tuh kita beribadah hingga merasa ibadah kita nih kada ada apa-apanya. Hingga merasa ibadah kita nih misalnya yang kita gawi nih kada ada akan mendapat ridhonya Allah, jangan. Malahan dipaling. Inggih pemahamannya napa ketika kita melihat kudrat Tuhan ada, iradat Tuhan ada ketika kita beribadah, napa pemahamannya? Ya Allah hai ibadah ulun nina. Inggih kayak ini pandang ulun gawi cuma ulun pian kuasa aja dengan sebab ibadah nang sedikit ini mama sok ulun ke surga. Han bagus kali deh. Bagus benar. Nah itu bagus macam itu. Kadang ketakutan benar tak? Ada. Inggih takutannya bagus. Kenapa takutannya bagus? Kenapa garang? Karena inya memahami dengan ibadah nang sedikit ini dapat ridhanya Allah. Ridhanya Allah nang masukkan ke dalam surga. Han bagus macam itu. Batitinya bagus lah. Nah inggih khauf ngarannya lah. Nah inggih. Kemudian ada lagi nang makam tawakal. Bujur pada makam tawakal. Tawakal itu napa garang? Berserah diri kepada Allah. Nah berserah diri kepada Allah ini banyak juga nang kada bujur. Lah inggih nang meninggalkan baubat, meninggalkan usaha, meninggalkan menuntut ilmu. Nah apa tadi? Karena ada aja Tuhan hendak beri ilmu bisa Tuhan. Itu lain tawakal ngarannya. Inggih amun hendak menyembuhkan Tuhan bisa, kada menyembuhkan cuma kada baubat. Apakah itu tawakal? Lain tawakal ngarannya. Han. Maka kan kita sudah kalau membahas ilmu tasawuf itu ngaran tawakal itu kada meninggalkan usaha. Kan kayak itu.
Nah inggi walaupun kayaknya pian kita kalaunya kita pian mendengar kita mangat banyak aya nang wali-wali nang kada beusahaan lagi banyak kayaknya wali-wali nang kada beubatan lagi sambuhainya itu lain jalan kita. Nah, jalan-jalan kita. Lah amun jalan kita nang kaya sudah guru-guru kita jalan itu Pak ada usahanya, ada ubatnya dan sebagainya. Itu ngarannya bujur pada tawakal. Nah inggi jadi hati-hati juga nang bertawakal nih. Inggi kisah tawakal terus lah inggi cuma usahanya kada digawi, nah usahanya kada dijalanakan, nah itu kada bujur ngarannya pada tawakal. Orang yang bujur pada tawakal usaha tetap jalan. Nah gitu ngarannya apa? Sidik tadi. Nah jadi isti'malnya atau isti'mal itu pemakaiannya pada 6 tempat. Bujur pada perkataan, bujur pada niat, bujur pada cita-cita, bujur pada menyempurnakan cita-cita, bujur segala amal ibadah zahir batinnya. Yang terakhir yang ke-6 bujur pada makam raja, khauf dan tawakal. Nah jadi sidik itu luas maknanya. Nah ini bukan di muntung aja, sidik itu ada. Nah ini. Nah kemudian lawanannya apa? Mustahil kidib. Nah itu artinya kidbun lah, kidib aja kita bahasa. Artinya dusta. Nah jadi mustahil buhan para rasul itu badusta mustahil lah. Nah ini nang kita turuti lah. Kalau gawian nabi itu banyak benar, gawian rasul itu banyak benar, gawian nabi kita Muhammad pun banyak benar lah, nang bagus-bagus. Cuma nang paling bagus napa? Nah 4 nih kan. Pertama sidik, nah sebuting sidik nih yang kita amalkan. Yala inggih bujur, jangan badusta, jangan sampai nangjar Allah Ta'ala innallaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Ya Allah Ta'ala sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan orang nang munafik dan orang nang kafir di dalam neraka jahanam jami'an takumpul. Kenapa orang munafik disebutkan? Kenapa? Karena ujar Nabi ayatul munafik salasun idza hadasa kadzaba. Nah, orang munafik itu baisian tanda. Apa tandanya orang munafik? Apabila bavender maka ini badusta. Nah, berarti orang yang pandusta ini alamat orang munafik. Orang munafik di mana andaknya? Dalam neraka. Bahkan sama wadahnya lawan orang kafir. Nah, lah ini karena berat lah munafik ini kalau di zamannya Rasulullah itu mulai baharian. Nah, ada orang beriman. Tentu bagus sudah. Ada orang kafir, jelas kada bagus sudah. Ada orang munafik, ini artinya musuh dalam selimut ngarannya. Nah, yalah ini nang berat. Ini nang luar biasa menyakiti ini. Kalau orang kafir nyata-nyata sudah. Ini orang kafir di seberang sana menyakiti indah bakalahi jangan bertemuan. Kan kayak itu. Yalah ini itu orang kafir, kada bertemuannya kada menyakiti. Orang-orang munafik nih Bang dihigas seorang, cuma menyakiti seorang. Itu orang munafik tak. Jadi mulai pabila munafik tak mulai zaman Rasulullah. Nah itu ada sudah. Yalah ingin Ubay ngaran itu kepala orang munafik tak. Apabila perang lainnya tinggalan alasan macam-macam tak. Garing lah jak bahasa kita itu alasan lah. Enggih kena cuma kan nyobulik kena apa bahasa kitanya ada harta garimah pak ianya tak. Oh, ingin membunyi-muji, alhamdulillah, manang perang nang ingin luar biasa berjaya Islam, kan itu kayaknya tak, ingin, itu munafik tak, Nabi tahu ya, cuma kayak itu Bang sudah, ada munafik sampai wahai ini ada aja, ala ingin, karena ketika ingin ala agama Allah misalnya nang pina no, apa ngaranya minta dibantu sebagainya, ya ala ingin, inya ala aja dulu. Cuma karena ketika rame-ramenya nyompatan dia pak ianya. Nah itu kalau bahasa nang zaman kaita. Nah enggih. Kalau alam munafik tadi apabila berpandir badusta itu alamat itu sudah. Alamat adalah. Kenapa jadi alamat garang orang munafik tadi apabila berpandir badusta? Karena bahwasanya ketika inya badusta itu lah ketika seseorang nih badusta dinamakan dengan orang munafik. Kenapa garang? Karena inya tahu hajalan bujur cuma kada disampaikannya. Tahu lan bujur. Lah ingge nang bujur tahu wae lalu inya didustaakannya itu pang beratnya ngarannya munafik. Sama ya, kita ini orang Islam. Kita ini wajib sembahyang, wajib puasa Ramadan, cuma kada digawinya iya munafik ngarannya.
Inilah kan kata-katanya kan mendustakan juga nih. Padahal tahu aja nang bujur itu apa? Gara nang bujur sembahyang itu orang Islam nih. Apa nang bujur puasa Ramadan orang Islam nih inggih. Lalu kada kita gawi berarti kan mendustakan nang bujur ngarannya. Iya munafik ngarannya. Nah inggih. Lalu beratnya orang munafik tadi napa sampai-sampai jar Allah taala dikumpulkan orang-orang kafir kayaknya. Nah ya lah inggih. Nah, idza hadasa kadzaba wa idza wa'ada akhlafa, apabila ia berjanji akhlafa menyalahi, wa idza tumina, dan apabila ia diberi amanah khana maka khianat lah inggih. Jadi mudahan kita selamat dari munafik inilah. Nah, mudahan selamat, artinya mudahan sesuai apa yang kita imani dengan apa yang kita gawi. Nah, supaya jangan menyalahi. Nah jangan sampai jangan bahasa wah ini tuh Islam KTP aja ya nah enggak jangan enggak memadahkan kita ini umat Nabi Muhammad sekalinya apa jauh bersalawat malahan membenci akan sunnahnya malahan membenci akan juriyatnya. Nah itu jangan. Nah itu munafik luar biasa tak lah enggak. Nah jadi kembali, jadi sifat yang pertama bagi Rasul ngarannya sidik benar tadi, mustahil kidib artinya dusta. Nah kemudian yang kedua sifat bagi Rasul namanya amanah atau kepercayaan. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Baratan amin. Allah